arkadaşlar. Yine bir çanta tasarımı ile beraberiz. Anlayacağınız üzere iki renkli bir kot tasarımı yapacağım. Çantamızın ön ve arka kısımlarını beyazdan, yan ve alt kısmını da mavi kottan yapacağım. Ön ve arka kısmını önceden kestiğimiz gibi aynı şekilde keseceğiz. Şimdi buradan şu cebin hemen alt kısmından birazcık mesafe bırakıyorum ki şurada dikiş payı olsun. Kotumuzun çift dikişli kısmını genelde çıkartıyoruz. Çift dikiş olan kısımlarını çıkartıyoruz. Çünkü burada tek dikiş olduğu için bu bize lazım. Ben de merak ediyorum açıkçası. Şu paçasındaki dikiş kısmını da alacağız. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Her zaman bu kesimi aynı şekilde kesiyoruz. Şimdi her iki paçasını da kestim. İkisi de burada, ikincisi de burada. Bunu şimdi buradan ayıracağım. Buraya 37 santim falan yeterliydi iç kısma. Sap kısmı da bir o kadar. Nerede olmasını istiyorsanız koltuk altınızdan itibaren ölçüsünü ölçün. Yani kendinize göre ölçün, ona göre yapın da diyebilirim yani. Ben göz kararı gene kesiyorum. Bu uzun bir pantolondu. O yüzden şimdi bu tarafını keselim. Buradan ölçü alıyoruz. Şöyle çizin elimizle. Buradan hemen keseceğim. Çok az bir paçamız var. Biraz sap kısmı geniş olsun istiyorum. Dikişe de gireceği için. Şöyle açayım, göstereyim size. Evet, şimdi arkadaşlar mavi kotumuza geldi sıra. Şimdi çantamızın alt tabanı 48 santim geldi. Buradan bu genişlikte olmayacak tabii, ben rastgele kesiyorum. Daha düzelteceğim. Bana şu kadar bir şey lazım. Çantamızın altına bunu dikeceğim. Buradan iki tane parça çıkartacağım. Burası bir genişlikte olacak. Çünkü bu altı farklı, üstü farklı kullanacağım. Yani bu tarafını farklı, bu tarafını farklı kullanacağım. Yine göz kararı keseceğim.
Arkadaşlar başka bir paça kestim çünkü o çok dar geldi şu alt kısmı. Bunun çünkü şu alt kısmının kestiğim genişlikte olması gerekiyor. Yan kısımları. Bunları keseceğim, şu kısımları sizi yanıltmasın. Yani çantanın boyuna göre iç kısmını keseceğim. Çantamızdan kalan bu büyük kısımları da atmıyoruz. Başka bir çantada bunları hep birleştirerek, ek yaparak büyük bir kumaş elde ediyoruz ve onları tek tek işliyorum. Onu da başka bir videoda size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu ceplerini de kullanacağımız için cep kısımlarını da kesmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde içine, bu şekilde içine, yani cep telefonunuzu, makyaj malzemelerinizi, her şeyinizi koyabilirsiniz. Yani daha çok işleme ağırlıklı videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. Gelen talepler de bunun üzerine. Şimdi arkadaşlar ortaya böyle bir kare şekli çizdim. Şuralara da 2 tane çizgiler çizdim. Şimdi bunların üstüne işleyeceğim. Siz anlayabilirsiniz diye çiziyorum. Ben normalde biliyorsunuz çizerek yapmıyorum. Sıra buraya zincir işledim. Zincir işini biliyorsunuz arkadaşlar. 2 sırada burayı tamamlayacağım. Araya zikzaklar yapacağım. İçini dolduracağım. Şimdi bu zincirini bitirelim. Şimdi arkadaşlar zikzak yapıp önce zikzak yapıyorum. Üzerine tomurcuk işliyorum. Buraya batıyorum. Hemen iç kısmına batıyorum. İğnemizi çıkartıyoruz. Şimdi aynı zinciri yapar gibi dibine batıp üçgenin ucundan çıkartıyorum. Şimdi bu iğnemizin biraz ucunu çekmeden bunu sarıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok sık değil ama biraz iğnede geçecek şekilde bol bir şekilde sarıyoruz. 11, 12, 13, 14 tane sarıyorum ben. Şimdi biraz hafif daha bollaştırırsak daha rahat geçecektir. Evet. Bu sardığımız ipi tutuyoruz. İğneyi geçirdikten sonra bunu sıkıştırıyoruz. Evet. Görüldüğü gibi bir tane tomurcuğumuz oluştu. Her üçgenin üst kısmına bu sıra boyunca bu şekilde yapacağım. Evet, şimdi bu üçgenlerin içini dolduracağım. Doldurmayı biliyoruz. Daha önce göstermiştim. İğneyi çıkartacağız. Evet. Şimdi bunun
kısmına batalım. Ve bu kısmına batalım. Çünkü orada tomurcuğumuz var. O yüzden biraz üçgenin uç kısmına doğru batamıyoruz. Şimdi yine bunun bu kısmına batalım. Bu tarafına geçireceğim iğneyi. Şimdi bir bu tarafına, bir bu tarafına içini doldurarak gideceğim. Kameradan bazen kaçırabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, farkında olmuyorum. Farkında olmadan yapıyorum. Sürçülisan, istek affola bu konuda. Bu şekilde dolduruyoruz artık içine. Artık üçgenimiz çıkmaya başladı. Evet. Tamam. Bu şekilde bütün üçgenlerin içini de dolduracağım arkadaşlar. Burayı yaptık. Aynı şekilde karşı tarafını da çizmiştik beraber. Burayı da yaptım. Zincir işini biliyorsunuz artık. 2 sıra yan yana sıra gittim. Şimdi onu gideyim. Sonra diğer işleme geçeceğim. Şimdi köşelerde hep zincirin içine batıyorduk ya. Köşelerde ben genelde daha düzgün olması için hemen zincirin arka kısmından, yan kısmından, şuradan, zincirin şurasından, buradan öyle battığımda köşe daha güzel duruyor. Evet, şimdi farklı bir renkte ip taktım. Mürdüm. Gül kurusu. Bordoya bakan bir renk. Evet, bir tane daha yapayım. Biraz cansız gibi oldu çiçek. İp biraz inceymiş. Bu ipi yeni aldım arkadaşlar.
şekilde etrafına böyle birkaç tane çiçekler, köşelere özellikle bundan geçeceğim. Edecek. Şimdi şu orta kesime yapacağım işlemi de bir kısmını göstereyim. Aynı burada yaptığım işlemi yapacağım buraya. Önce şu çerçeve kısmını, yeşil kısmını yapacağım. Önce bir üçgen işliyoruz. Onun için ipi ayarlıyoruz böyle çarpı yapıp sonra şu iç kısma batıyoruz tekrar. Sonra buradan iğneyi tam buraya kadar geçiriyoruz. Dikleştirdiğimiz zaman daha rahat iğneyi ipi çevireceğiz üstünde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. İpi rahat bırakıyoruz. Bazen sıkıntı olabiliyor tabii böyle. Buraya tomurcuğumuzu, o sardığımız ipi sıkıştırıyoruz. İpi çekerek sıkıştırıyoruz. Burada bir tomurcuk oluşturuyoruz. Görüldüğü gibi. Tekrar buraya batıyorum. Evet. Bunların şu tomurcukların etrafına batmak zorunda kalıyorum. Bunlar olmasa direkt üçgenin ucuna batacaktım ama bu şekilde de güzel oluyor yani. Çok güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için. Ortasını dolduruyorum. Yani şöyle bir çarpı yaptım ortaya. Buralarını böyle çiçek şekli vermek istiyorum. İşleyerek. Çok sık işlemeyeceğim. Evet.
Evet, ipimizi kilitliyoruz. Bu çizgi kısımlarını gösterdim size. Buranın işleme tarzını da gösterdim size. Ben bu güneşleri çekim yapmadan yaptım. Çünkü buraya bir tane size göstererek yapacağım. Aynısı olacak çünkü. Buraya da o güneşlerin yarımını yaptım. Bunun yapımını ve bunun yapımını şimdi size anlatacağım. Burada ve burada anlatımlarım olacak. Evet, şimdi iç kısmına zincir işine başlıyoruz. Burada da 2 sıra gittiğim için buraya da 2 sıra gideceğim. Burada farklı bir renk kullanmak istediğim için de. Şimdi ben bunu ortasına şu yuvarlağı çizmedim ama şu kenardaki şu mesafeyi koruyarak bir yuvarlak elde etmeyi düşünüyorum. Şu ipi şöyle tuttuğumuz zaman hani o mesafeyi korumak bizim için daha kolay oluyor. En azından. Şöyle yaptığımız zaman bu ipin şu hizasına doğru yuvarlağını bitirdim. Şimdi bu sarıdan etrafına bu yapraklardan yapacağız. Taç yapraklardan. Ortaya battık. Bu diğer şu gösterdiklerimin aynısı. Buralarda göstermiştim. Şu içinde göstermiştim. Bunların aynısını buraya da bu işlemi yapacağız. 14 kez doluyoruz. Biraz iğnemizi şöyle dikleştiriyoruz. Biraz da iğneden hafifçe şöyle biraz rahatlatıyoruz iğneyi. Rahat çıkartabilelim diye. İğnemizi çekiyoruz ama çekerken bu sardığımız kısmı elimizin içine tutuyoruz. İpi çekiyoruz. O zaten kendi yerine giriyor. Sıkıştırdığımız zaman bu şekli alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, bunların sonuna geldik. Burayı yarım bıraktım. Devam edeceğim. Evet. Hemen yandaki şu boşluğu dolduracağım. Çantamızın yapacak bir püskülleri kaldı. Buralara püsküller takacağım. Her iki tarafına da. Şimdi arkadaşlar diğer yerlerini bitirdim. Buraya bir zikzak modeli yaptım. Buraya da böyle zikzak modeli yapıyorum. Evet, bu kadar. Püskül yapımına geçiyoruz. Bu kalan artan iplerden yapıyorum bunları. Buraya biraz uzun bırakıyorum çünkü iğne takıp oraya monte edeceğim. Yuvarlak oluşturuyoruz. Buradan tutuyoruz her ikisini de. Buradaki boşluğa şöyle parmağımızı takarsak burayı yuvarlayacağız. Bu ip burada kalacak. Onu çekiştireceğiz çünkü. Kesiyoruz. Evet, çantamızın genel yapısı bu arkadaşlar. Yanlara ve alt kısmına farklı kotları diktim. Buraları birleştirdim. Bitmiş halinde size videonun son kısmında göstereceğim. Dik arkadaşlar, gördüğünüz gibi astarını da geçtik. Tersini şöyle çevireyim, size göstereyim. Bunda iki renk astar kullandım. İki taraflı iç kısmına cep kullandım. Çıt çıtlarını da bastım. Ve çantamın arka kısmına iki tane cep diktim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, çantamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni çantalarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.